chiko iswali kunya kwa chanda banta samonkabo ine mbwa matekiki bole gatie nchiri amachiko na boigo negentoke korkunga ebibe nantali kuliyoka ebibe nkentoki naende injiri nkentoki na machiko naro nkentoki tobaso skara sing engineering ngana nyasara tokonye ko tunya ko batokiriya asobwagare ima mwana itingu ya crunch bweka igunya sao tumire omokorerio no mokorega nga Thomas Nyakiruma tiankoli baga elio kwane omwancho muri elio turigereti mwancho muyambi mona se sabate njenu ya sao ruli baga na inde tumira ne asowa semani kurwa se Biblia na wetera somoro bweresen ni ogo bariga ne mwensi kogo change gusogotegerera ringi getabu kwari kanae bunge bi kwacha kunya kwenyoria nabo igo nae kabange ne buku elinde kutogo soma nae kwanya koranga ayatua kwana na yaito se ni gakurwa se getabu Kenya sai sese niwa asante mpya mone gasenchire ndo morishi ukara gotanga abantu tobabankwana n'abantu bali ababeloya kero Paulo na Sila bale kurandi bale kuri elingana amangana ya ukwana na bale use na mangana ito mbya muno morisha soko bekengana ibonegere tosoe engane yakwa nengane ndito unanje nyeroche lakini ngana engia ebwato bwa matoba no gutolika kwa mwanya bantu bona bere bya tosabe nande tigatuli bagere sincho gusaba tosabe tatu itole igoro mbya mana singi chubwa nchani bwa obonge tigirite ya lisikwe nande bonega yikirenga kyo mano tutukwana muna intu wetera amegeria yeri tukulia lero mwana twasabire nga ekugwenere bya uturaye gwitira sumu ikomo cheru nando twarigani asinga nchogo cha kwao elia kabere kwana no mwancho muri elio turigerete asenchira bene anonse sagotoka lakini kubwa mono tebanga no kumukwanda bosaiga mangana eri amangana ya megerie Biblia kolendo mwarigani asinga nchogo cha kwao elia kabere mwali mura turayaga Thomas Nyakiruma mutumie bunera nyako bake okugwenera elia banke bacha sole tiga wenda sole wetero wanye Yesu Kristo oyero mubolito amen memon umali Thomas Nyakiruma etukore kurigireria ebibe enchili na amachiko mulisha ekero somu geta kurigia Isaya emerongeveri na isano na isato orocheru anu ruikomi ngo toere nga kiwente kunyara kabako kumanya amangana ya maliko na kiwente ko soma maliko tari golioka nekero ko somu geta kurikia umurandi 7:27 nere atebanga amaliko ko yari igake na galia na ake tari boigo bona no murisha ebibe engenchange ntoki kubwata kana na malika goteba tayetoligererie igoro yebibe enjiri nelichiko byamana litanga litatu ansere kuligerenye ebeninki seseni nga ebia chakirete ebe nigo bia chagirete igoro ekero esegi yabete kati ya Mikaeli nenjoka yani Lucifer kera awole akaba umubisa ole go questioni obuya bwa Nyasaye wosobo ene bwa Nyasaye yebibe biganzalia lakini toirane kwanseri tanto manye ebibe ningi tutaramanya ibia chakede igatabu kya Yohana ili tangania yamo rocherwa eno rwa 24 ukwanerenge ebibe ninki kaya to ukwanego yebibe mwaitigo naende umunyabibe naro isato inye gatabu kya Yohana ntangani murisha kyote baiganga ondebwensi gokore bibe niga gusalia machiko ekiagire ibe no gusalia kwa machiko biya mono yoto amanye ebibe no gusalia osokubuna machiko to ansera asenseye enseye ndobwata lichiko li enseye eligotora ekere kwa buneli ichiko liria ni koba igokoba inseye kigambero yani asenjerende lyabo stack ikobono ayokuba umubuniri ichiko ase Biblia kere kwa buniri ichiko elinebe wakora ikobono ekere bibia soire ga ugwa buniri ichiko wasali ubwamate bwago na Nyasaye ikobono murisha asense
kero kwa bundeli chiko wakoroko mocha lakini asense mo yeke moika ekero kwa bundeli chiko igwa wakorire kibe ngia mono mulisi ne ekero wakorire kibe wakora ekibe gukyasi Nyasaye Daudi ekere gitabu gya Samuel Elia entangani kadenga Samuel Elia kabere ando Sam ekera akora ebibilia akogera uria okwa Samuel niga yani Daudi Daudi niga goteba nga niga korebe ukiase Nyasaye Samuel yakabere 12:13 Samuel Daudi era goteba nga ekere kwa korebe litanga ntomanyire nga ki ebe no kore kwere kugenda maminja elichiko hukwabunire lichiko lichikeli neliyango kwabuna Samuel yakabere 12:13 aha gitabu kirya Samuel 12 norochirwa norwa 13 Daudi ngoto Daudi agatebya Nathan na kolereiro monene ebibe na kolereiro monene ebibe Nathan yakumiriria omonene okwabiri bibyao togukwa mbiya mono igo ebibe no kobuna lichiko lya Nyasaye ekero okore ebibe Nyasaye kwa gosera nonya wakoro yomino lakini oyo rwete lichiko elinde tonyala kuba no bwamatwe obuya into asentwe Nyasaye yobore kere kwa kore yomino pope kwa bune lichiko lya Nyasaye eli Nyasaye atebetenga tonyala kuba to wanjana into asentwe yoboro molisi watebere na kero ekebe no kugenda mamincha yeli chikuliangu lya Nyasaye molisi nande nje nande bubweka kubeka nande ekebe osebibe ekero gosoma gitabu kirikia Yakobo 4:17 nyero yote baiga asayo oyo manyete gokora maya kota yakora asare ikinere nebi molisi erango bonengane igo ekebe no korama mincha bune bwento kore yani omaete nona ebirengere bya obikotenga ekembo benakorire lakini kwagekora ebine bitotenga ibi bya mweneno omanyete yani nga ekinekebe lakini ende kwagenda mutu kwagekora mate no kuiba no kobe okoiba no kobe bunyaka no bobe paka no lichikulie lienze ndikanta manganayo lakini kwaimoka kwakore kwende kwaiba waita kwakora biri bitari ko mwanya saye bako ebi wakora byonse byase kero kenda aso kwego goso kwayo bonene ebyo niko bire ebibe omwancho muliri no kugena kwana nkolinga kwanyore komanya engencho yekebe osebibe watu skara kana tunya ko batukuma bamwe muri sto amanyire engencho yebibe bona ine omulisia enjiri yarende igo elinde enchiri nyara ko bororo wekebe bororo ikiakere enchiri nige ebibe nigo bikogera enchiri yacha nekere to kwa na enchiri to kwa na igoro ya Yesu no kubole kwa manya bantu lakini ndatuli linga maliko mulisi enchiri ngendoki abarumi eyemo 16 abarumi eyemo 16 nyurane ngana to kolingoli lina bono ninchi gekorwa enchiri abarume ya 16 abarume ya 16 nebwa tamangana mayakerage mulisi gatabaiga na kitinkolere enchiri bosoku ekiagera ero nokubwa kwa Nyasaye gokole ntugutulika asonde bwensi asonde bwensi oyo regene litangania somo Yahudi na somo Giriki boigo mbiya mono Bauro akali kubeka bulunge nga enchiri nokubwa kwa Nyasaye kokore tugutulika asonde bwensi wegenere igotebege tinga noyo mugutuligwa soro ngase kwegena kwa balirwe koboyo mase bali bagutuligwa igenchiri nekubwa kwa Nyasaye kokore tugutuligwa lakini linde enchiri enaende igetabu kia Matayo na ngo kwa nakire Matayo 24 rocherua 16 igoro molisi watebringa enchiri nokubwa kwa Nyasaye okoreta ugutulika osya sonde bwensi yegenire
okwegena twasomete wiki ili chumiri yaeta twasomete about faith of Jesus, yani okwegena imani tukanyera buya kabisa bore ke tukwana onde bweswegenere aya siumunga ki alitwegerete wiki elia stili nali miyitu muri singi mu kwate bashinane gitabu ni Matayo 16 egoteba iga Elia bali bo Yahudi muri ndo chakira 14 twaze 14 na soma 14 bemono naende amangana ya maya yoburuti narandiwe asense yonsi ko bakirori asebisa ku byonsi elio omoyali ochiche mbia mono na mangana maya igoro yoburuti bwa Nyasaye naende kere kwaya yore akoba kirori wocha asore ngae kwa bwataniwe asokuboli kwao yali bonsi bali bakobwataniwe asokuboliwa weka paigire igoro yenchiri lakini enchiri yenga kyoko nyenyora nakyura nyore enchiri yeye litangani tosome kitabu kya Barumi 17 ngaki enchiri yenga ngayoko nyenyora buya mono namangana maya ngayoko nyenyora kibuge kikyabeiro gosenya kone sana story Hane ikiria etantu anyara ko bato kirigeri. Kitabu kya Barumi 10:17. Kya Barumi 10:17. Nkukwanere ndinga kirire to korto nyore enchiri eye. Bano. Ki bya kirage. 10:17 usi 10 no chirwa no 10 na gatano na kabere nero nigo ekarego tebaiga. Asa yo kwegera nigo kogo chasenchira yo kuigwa. Naya to kuigwa. Na tokoigwa nigagocha kurwa siringana lya Kristo mbiya mono enjiri egocha kurwa sokoiwa ringana lya Kristo omusingi bwenjiri ere ninga yokorwa okomano keyemo ruchero wayo rutangani bakorwa kabiri oboroso bwenjiri ere ninga ibokorwa kya twatebire enjiri ningi naende bono tubainga omonyene enjiri ye ningo okomano keyemo ruchero rutangani some guikorwa gatatu gawo okomano kogo getabyo komano ka revelation kamanye gena revelation ufunuo otabaiga okono komano ka kwa Yesu Kristo okonya Samuel etelinde orokie basomba bae amangana agwendrete gocha gokoreka bwango asogotuma malaika asogotuma malaika oye akaoro kyomusomboye Yohana muri yankirore kirorere okono komanuka kwa Yesu Kristo okonya sae amoete linde aoro kyomusomboye aoro kyabasomba bae amangana wendete gocha gokoreka bwango ase ogotuma malaika akaoro kyomusomboye Yohana aya somono rucheru wa kabere otebaiga Oyo lenge kirori aselinga li Nyasaye na soboroli bwa Yesu Kristo asogoteba manganonsi ayaruche mbiya mono awutoko nyoranga enchiri eye nigero kumanuka wa Kristo okunyasa amwete ihe enchiri eye omochaki Nyasaye igansa iguru yani umurobiri okubole ukomanya abantu ni wanse te iguru nekero wansa iguru ekabanga Kristo oikayo ikirani yani implementation Kristo anyo implement Kristo agacha sensi nige batenga kunyasa mwete erinde aro kyabasomba baye amangana wende koba agacha sabasomba baye ntu abutora bakole baye na ase ogotoma umumaraika oye akorokia omosomba oye Nyasaye omosomboye Yohana yani kento gosoma gitabu kya okumanuka yukumenaisa 14 saba gotirimboga gawo ingokwane yore yenchiri eye bunego ikire ebisa kubyonse yani ekaruase Nyasaye egachase Kristo akanyereta saba kolere baye igawo Yohana okwanire na intubone kya Yohana tayo tukaegwa libaga amareka bakaru enjiri ligocha tokore kwerende tonyale kuba tokorandie enjiri otebaigo morisha elinkaro maraiko ndoko iruka igorgati oyo ni galengene enjiri ya kale na kale okorelia abamenyeta sense asekeregesa kwa na yamate na omonwa nabantu era gatabanelio girinene muiro Kinyasaye na komotogia ekiagerensa yokogambiwa yaikire
musasime ere oyo tongete iguru na ense na enyancha nechinsoko chamachi mbiamon ine nchiri ya kare eyo Nyasaye aete Kristo Kriste karakwa so musaraba enchiri ye egacha saba sumapae pakayegendereria na ekerenge kenne nokumusasima Nyasaye nokumwa Nyasaye obonene igaso bwenge nchiri katukwane nchiri okuno umuroberi bwo kuboliwa kwa mwanya bantu kokwa cyagituna Nyasaye Kristo agaja ka implement akatoa ekwerende togendererie umuroberi bwo kuyerandia. Amina. Muri shibona twikire nsameria yerichiko lichikolore ngento kiagera toguskoch mutuga nalio muri stora abantu baratubwate ngaitukuru bantu orre ninkiekebe gusenkie bibe tore ninkie nchili nandali golio kamoda tokorra inyine amachikaro ngento kimulishe torenga se kitabu ya Saburi 119 93-94 ngukwanere nitujana kwa tokumanya iguru ya machiko lendaro ninki machiko ngonya kwana tore gawo itanda turigeri emwete hano musingi tokobeka tokwenda guchimao no chutia kake bonde tukwe inde kodo ngya gusoma komenta bike enyora nga kwamanyire nga iguru ye topic ya lero ninki ke ukwanirwa biamono Zaburi 119 93-94 rocherwa 93 egote baiga njetin konyara kweba machikao ekiagera aekwangeiro bugima obuye gwetera saro inchenoyo ntorie nigona bere nkona kunyura machikao nande nyirorere tigangiro romorisha ndaye monye bwate buya kabisa incheti anabule muri chisimerega agere nsome kibunge kyo Helen Soko TV Nsoko TV hello sawa biamono morisha tigangirore odanga incheti nkonyara kweba machikao ikiagera aekwangeiro bugima obuye gwetera saro inchenoyo ntorie ningona bere nkonya kunyura amachikao asengerende ekebunge kewa teba nga amachiko ni gaho kwinyuria igoro yokugani kwa Nyasaye amachika akonya kwinyuria ngorweta amachiki karta wasome kitabu kya kutoka ukunganya 20 rocherwa rotanga mpaka 17 gawo Nyasaye na arweta amachiko ayonsi pi akayabanka akakwanira igora ya murengetie yani korosyo wa mate kati ito na Nyasaye that's vertical araf horizontally akarwa machiko wachero yo kwa gatano ukigoro bwo weikomi ayakoreto bwamo tumuya tu ya sentwe iko amachiko gato kwane riri chiko nigo tonyoria igoro ya Nyasaye ngikere kiasi Nyasaye twera na ali asituansera senchiri iyo kubori gukwa mwanya bantu igo richiko no muroberi byo gukora Nyasakoro erinde otwaro wa matobuya okiasare nase mwanya bantu lakini ase iko naende richikeria kato kuligereria Paulo kale ukwa nase kitabu kya Barumi 5:2 tabwe kiakeraga muri si tutareka Barumi 5:2 abere bya tuteya bantu ngekeneri chikerirwe tase Nyasaye tusome kitabu kulia 31 kitabu kya okunganya 33 tusomoro cherwa rwa 15 yote baiga ekero monene akori gukwana na Musa agwase gituno ya Sinai akamwa chibaho ibere chibaho ibere chiamagena chirikire oborori nekiara Nyasaye yani Nyasaye mwete chibaye chibere chirikire ndo kyamachi amachiko na komenta chingurengane amachiko chibaye chemachikaya niga akorokia imbwe ya Nyasaye seseniwa tusone kitabu kya Barumi Barumi arunga kwa na iro yeri chiko saba kwa na iro yeri chikeli otebega nga ninkirinde turatebe amachiko nebibe ya taibo kurende tinare kumanye bibe onyamachiko atarengeo na kiti nare kumanya okuganio kube onyogochika gotatebete toba nokuganio kube kurende bibe bikanyora libaga asoko chika kolya
bikabokia imasende chingenjo chonsi ichokogania kobe asama chikatali lirolio ebibe bikwete mbiya mono pono igori chiko ni igori gukoraga liagotebia ambo bole ambu yole paura watenga tare oje kumanyanga kugania nebi okugania okobe nebibe onyeri chiko litatebete igori chiko ni igori gukumureka buna bonekere kwa abokirega nyumo taragenda ndo sogochia ninyigende ngano bwate kerole mwago garia okwenda kwale irigeria kwaranga kwa weneire inde kwanyara kuba kogosoka okonya kwa weneire kwaso konya tura wena ande kwerosi buya igo bono lichiko ligori gokorokia so urebogeka lichikiri gokorokia so uribogeka ningani tusome igitabu kemo kia likwera iro ase lichikerio ase igitabu kia Ecclesiastes Morandia eyemo 15 tabukyo Morandia eyemo 15 lero ngo ere iguru yelichiko lichikeri na nema yokwana ngaki yakora ukwana nga lichikase litali kugambirwa nkwiyo Yesu ikama chikaya akwe eretekeriye sa akweta ali aso musaraba akiraga nguto ya boli mutu ando ya boli mutu gawo lakini ende twara kora ali lichikeri na tenga eligo koro kinga yenerete otebeyemo mo komina orcheri wa eri 15 otebaiga egentugia chiro bogeka tige korongeigwa na ekiale meire mire tige kobareka ekiale mire tige kobareka yani gendo kiachire kombo kirebogeka tige ko ikibono gekorongeigwa no ne bimwanso birie kelbi ale koruria igoro tukara tokosaiga pauti amana ye ebimwaso biale kuru biale ngetu kuboli kwa mwanya bantu kemwaso nkeli kiale kuru kiengiti ya bwate kasuru bwate kemoa ikobono ekibeni gekoro kinga no bwate ekemoa yani nole meire igaso bwenge twatebere ngaki yani onya lichiko tale lichiko bibe bibororo kugambirwa nkweyo na igekera ukwambirwa teyo community nga lichiko ndiyo ne lichiko kelitayo community nga igobono enchiri ye gukwana igoro ya Yesu na erate bwatingenjo igo ebibe ligo bikogera lichiko lya kwanza tugwanza lichiko lya murike bibe ekere bya mukalibe yakoro kinga no munyabibe osinole meire ekere ole meire yakoraga gukyase enchiri eyere ogokubwa kwa Nyasaye gokoreto gotorigwa gukyase ondi bwensi wegenire bemono murisha bono tigango turebori murisha turayibori tu ngitigango bori mwanchu murigeria nkia karole genenga serikali ya igoro serikali yenene serikali nakubwa serikali chinde chonse nganebu lichiko ekero serikali chito echichia mashaka eno yomulizini chia mashaka goro bwini goro na kiregento chibwata machiko ngikira gero genenga ensi ya Kenya nigera twali chiko ne serikali ya Nyasaye akoreki eburwe lichiko akenenga tekunyalekana asenge lichiko nembo yango Nyasaye yani ense ebwate constitution ya yes na Nyasaye na bwate constitution ya yire ebuku biamono sino mulisha bomulise tusikimutwale baada yo kwera ebibengentoki lichiko engentoki na enjiri engentoki bonto ntuske mutwale omulisha egentungira ntwe batebaiga mumaite kwanyaro monto no just roji next kwanyaro monto tibongiro mwana musacho manne kabisa ku miaka bate banjite kobe yiga tusana egwerete imyaka igwerete gusogenda ubutumani kera chiro ubutumani mulisha ateba saitani ogora saitani ombeko
Morisha ngakiendega abantu bakaiba chibesa na mbona baende tukuiba sensi ya ensi ya itu ya Kenya batebo maete gaki Zaitani Morisha ne ana bata na matemu Morisha bono toro kinge ngane yuti akaba tokaira ibintu mbiro bigo korusia asekerenga na amatemu gitu kira tusia asekerenga na ine amatemu abantu bagoteba Morisha bono ngogototema tuli mutu tianda ara aboli tangani onde na haro nyakora setani ni swali iboli ayenya kwa nyakora setani ay tutumira no chumba torke kisetani yakorekana ikiaro woteba ekere kwawa setani ogera ndi mwa kwa nthena setani ase birie to woteba bando umuntu kwa nthena setani ase mwanzo no mukungu kwanite nengitielia ye unjurite ko bengitie hero kwanite era baro chanita maisasa aye ndi kwanya kora setani mugakwana nere ugacha wikiranga kendi gionsi okora kerikie guko staki setani okereta ngaki yakubego teba yakubeyemo 14 kebunge kiakira go Morisha aso manya ngaki setani okogotema usanayo wetema biamono Morisha yakubeka gukwana nye komine nyege goteba iga kurendekero muntu ni gagotemwa ekero akunguswa na ekera kunguswa na kuganibwa tiangirore kurendekero muntu ni gagotemwa ekera kunguswa na kungainwa no kugania kwayo mwenyene ni gagotemwa na kunguswa na kungainwa na setani bona yateba guse ya no kugani kwayo mwenyene no kugani kwaho omwenyene igo kende gions byo gotemwa konyora nayo gwetema muri bonto ande process yiwe bono muntu okoreki ungusirwe na kungainwa no kugani kwa agento kyo omwenyene bono nkiko what next twachiri 15 nao kugani koliyo kobe kokwa bugwirio burito kwa ibore bibe kwa litangani nae kwagania ngayuko ganio kogoko tutaragenderaga unde tobeke koma tutaragenderaga we tore gitabu yokurukunga Proverbs 4:23 kibunge kiakira tutaragenda ingoiranira torega lakini dado andanga igitabu ko kya mitari use merenganio 4:23 kibunge yakonya okuganio kulinde ngaigo tutacha koranga okuganio ko ngaigo gotoira okuganio ko ngigega koreta ego tebaiga lenda ngirorega tanga lende nkoro yawo kubwa ambionsi olendete ekyagera nao chinsoko chobogima chikurwa ande kirorere nyoro Morisha otanga lende nkoro yawo kubwa ambionsi olendete ekyagera nao chinsoko chobogima chikurwa mbiya mono enkoro yago no okugania okuya no kobego korwa yebuku ya tutebringa tolende enkoreye biamono toira nere gali stwarenge taende kitabu kia Yeremia toraira na gali mai ali stwarenge ali kitabu kia Yakobo Yakobo eyemo 14 Morisha nande to tirmuko 15 okay otebega na okugani koliyo kobe gokoiboro borito kwa ibore bibe na Bibilia kubia binire byalenta makweli mbiya mono a process kwagania ekere kwagania wakora diji kuria gendra kukubwatia nabe gwikira ngakero kende okumeru diji kuri ogokwa ose members of the public pa konyore no bobe ose kwata kiro omwana omusininze bali mbali kuganya ikikoria enze likore emirimo tikikoria mob jasi liko kore kwerende yakoretera makweli pono mboli ngokoretera makweli inse tani ose naye no kwani kwa hukube kibunge otenga korende kiro muntu ni gagotemwa ekera kunguswa na kungainwa nokugani kwa omonyene ayo monyene kare kwa saitinga kwa ndolo kore gento kusa naye kwagere tyo moyo pone gento getigarete no kworo kiwasi igurubuna ngikera so moyo bema ngo so mukwa ngetabu kya ana getiga kere kore point ya koreki ya iwekire bono Morisha twalre engane yogotemwa bono
gintu kene omorishi na kwari gukebeka oge tukigwe ebintu kibigoturusia asekerenga n'amatemwa ebintu mbira bigoturusia bintu mbira bikokera kwanyara kuba twakora ekwerende ebintu mbira twakora ibe torange gitabu kya Marko kianda rocheruae 43 Marko kianda kwaneka lese ebintu bikogera bikoreta twarare no moyo uwo lakini ende practically ebintu mbire bikogera ayonsi akoleka kiando morisha 44 wadeba some 40 some kwantora soma kwirinde 45 43 na 45 egote baiga naonyo kobuko kwao gokogera okore bibe bonachi odanga bonachi timedinga bonachi ose konachi bone odanga konachi mbuyago soa asobugima korekerema kubwakoba n'amaboka abere na kogenda somulero okale na kale oyo takulimeka igo otaire kerike kogerwa kore bibe igo temine tinganya gosene lizo ngokungwere uchigawo ya kore kwende olitoboe nainde ilinde ligokora nainde olirusie nyasaye tatagetinga obekerema utonge to muntu mwikiranu igenta mithinga ki kende yons kerike kogerwa kore bibe dewe associate na kerokyo 45 ngakyo kwana amaronge nene tano gotobeiga naonye okuguru kwao gokogera kore bibe konache mbuya gosoa sobugima kore egesogora kubwakoba n'amaguru abere na gutukutwa somulero okale na kale ayubunga kiyo yani eyo 47 ngakyo kwana 47 na yuo mulisi nibwa tengane ngiya sana ro 47 nere kale gotabe go mulisha uteba naonye neri isori ya oli kogera okole bibe oli rusie oli tugute mbuya gosoa soboruti bonya sai korege tongo kubwakoba na maiso abere na gutugutwa somulero okale na kale yani kento kende gyons kerike kogera gwakora mamincha yeri chiko nawe kunyarekano obetoge to associate yourself na kerokyo unapone keroko ende nyumba ya maru nyoko ende nyumba ya maru kerkwa ruro kwetinda kwa siria none skeli kwa bwate kwa twaro kurama uratiga togendo ro ayonzi mina nakonyore no kwebukana n'ebintu bikogera taingo butole chinse chindema ete chibwate chiawa igisaramu chibwate lichiko nga tit for that onye kwa butoro muntu okoboko nayo okoboko ayo okomo nye no kogoro yani kerikiragere otware obolema butaga neiri kweretera tigara nakyo Ayubu rere ngokwa nale Ayubu 23:11 Ayubu 23:11 23:11 ngokwa nale akali gente kabire kinere mulisina ndingani okwanira abasai akobwa mona baroma tenkwenyora bare asobo obonyaka mate tobutenero yo botomani yeto kwana se churches 14 tukwane Samson biamana watu kiro mulisti ambo liesimerega karabolia changu kyote baga Hello Ensoko TV Ensoko TV no murubulio mbeo na megelio ye Biblia tebango na kyumu chango obwate kuwaka ndesi migagi kwamua biamana asinga nchoko turigine nabo mulisi watebwe tabugiri kya Ayubu Nada Ayubu 23:11 Ayubu 23:11 na 31:1 ende tukwane igora ya magana y'abasai tubwato musawa ya mukoro ku Samson gawo Ayubu 23:11 iki karigote bago murisha inche na atachira bokongu ase amabarataye nabeire ndendete chinchira chiaye gosetinde konjoka yankirole kiraba tinayo ngya chiribuya keote baiga nchina atachira bokonwa sama barataye nabeire ndendete chinchira chiaye gosetinde konjoka nchitige mbiya mono elinde yani ni njirenga nyeliso ligokora ekwerende likorete mechando lirusi nyano kugoro nyano koboko kurusi yani Ayubu era agotebenga ero bwata liguna Nyasaye tali wonjo kana ende maega yani ase njirinde keriko munyore Kristo no tani ngipaki bemano
mubwati aye bwati chimbatero chia ayubwa okwa nawo 31 ere goteba igo morisia nchina kodro kubwatana kugotirania maisane ngati nkorigeria omuise kumwe kungi ase okumugania abo nabasaye bona basaye morisia eto tutiga maiga bakwane bona basaye omaete twenzi ndu arenga basaye na mange tweterete lakini ebukwe karotenga eri historia yago kore kwerende urirende korogotiana nini elisa korogotiana na Nyasaye ona ase mitandao morisia ona ase mitandao tenye kurigere chikwere chibicha chinchafu chiria echigokora kwakora ebibe bura bonto bwate kipindi kyarabera matukama ekyale kurukwa wrestling wrestling ekwale konyora abantu bawitana bakana chingumi iya chiteka lete michando konyora umwana ongea kweruka rera injiranda teka inje wosenimo bange agwitana muna roche kuria gwakore kwende nero koreigo bono ri test ntu bwate kwende contest ya ringe kati ya mbavu na machembe rera abana ni sukuru umwana agoteba inje mbavu inje machembe yani asaba sai yatane na mangana alia agosali ubusaye bwawo mbia mono Paulo ngale kwa advice yale Timotheo asante sana Paulo akale kwa advice Timotheo tabasokorwa asokwege na kulia nyorete na ndakadeba ngaki mundu tachaya ubusaye bwaye yobona aso umusaye nabe kunyalekana ngobo musaye baka oje kwenyora mwawo ekere kwabeire chingaki kya weneire ne ya kunyalekana ase gitabu iki Ayubu Ayubu 31 verse 1 twatenga ki okubwatani wa mona Nyasaye mbia mono morisha asante sana igaba asaimba batenito boko morisha subwenge Timotheo noyo mobo Joseph noyo mobo na bande mbaro abanga abo Daniel abasaba batenete na abangi baro kirage goto bosokera nga goikana we bune nseko bo musound bwensi ndigeretie na be kunyalekana utine bokongu asinya sae na Nyasaye aliko ba kaukura lakini abasaye mbale babwate mitwe mumu kuna Samsoni so menge kitabu kya Churches 14 urochererwa urutangani no rwa 7 yobona morisia ekero babwate mitwe myomo ekero utwaro mutu mumo umaete kelio sime kamera kyoko gesa nagoiga nyago gusime ko bwenenu ayana boko okolio bwenenu bagambire ngo morisha abagambi 14 rochero tangani rwa 7 inyora umugambio sirete maremo itokorunga moi ale watasi asambaya maisha mbaya yogo chora kwawo Samson era akora na yote baiganga Samson agatirimbuka guchetimna naroro agwo akaro moiseko ya mubo ba Filisti Elia kaira nanka akamotebia ise nangina kamotebia ise nangina naroro moiseko ya mumo Filisti awotimuna buna tiangirore Elia kaira nagatebia ise nangina Otaba naro moiseko mo Filisti awotimna buna monyolera tiangirore gabu buna monyolera oria imonyome abe monyolera oria monyome abe mokane kolende isenangina bakamuboria ine moiseketari no nyanoyomo asaba ntobegesa kito usase amate ito yonsi na asekyo kogenda kunywa mukungu koruwa saba Filisti abo batatorigeti kolende Samson yakeneria ise monyorerero ujo ekiagerere ongweneire biamon oiroche no mutwa umeti tali abasaye mbale batali kunyara kukanywa kelia atebire na kiatebire abaiboli borche ba Samsoni afachete ko monja ko mosemia ateba uyo nere ntagete nero yenkora ne anjire neba kunyarekana basaye batwale emitu myuma asogochora kwabo lakini ayo muibuli no bwate semo yokomo
orokereria karange ayo mwete wesibiria mahoko wesibiria mahoko eli achete gosomia abana bae pakanyora mbali koigwa ababwatukite na omweli oye pagasira lakini Samuel uyu ero wanjete kwegeri uchimbu kya Nyasaye nabachitaka bomuntu bwengenja asaba Israeli murisha ningani okwanira musao turigereti kubwa muri musae ogutoka sekaniso murisha no matena ntuwene tigusibiranibwa n'abantu batari gintoki abegenia musao ndigereti anonse sokoto karuchiga kichao chekire myaka yawe ya ikire iwe tutware nyumba yawe na bere byurigyo muntu mubwato kwege nokomo egekogera nchiro tiyo turasibirani gwamo n'abantu batabwate gintoki okwegena kore okomo ama ede basende chienene elinga ki oyo kwareta nabakuwonjora nyago tete kumanya soma Jezebel na omoroti olie kale kol Jezebel ase kitabu kilikia First Kings 17 Ahab oma ete Jezebel niga atwade chinguru paka Ahab bonero kugamba instead ya Ahab yes bono igo gochora wito gochora okuya onsiama gochora okobe bogimobobe boge bana bokwira igo mbemo murisha soko twerengana igo bantu bari muntu asota ngagotemwa ekene ngelinga nerogwe ya nero kwanchiro gotemwa gwakoraki ayo wanchiro gotemwa wanchiro gotemwa gochora ndagiririo kuri ngokopiterili munde okopiterili ngara morira gocha gosa naye gwachora kuri nero ngangite eno mogokone kuri na igubya sana mbwata chinguru ende gochuko kanyu wata nga kwende amali ane nkulia chinguru cyane nkulia bono muri shibono ine tore ngani bya kabisa twatebira muntu asa gotebanga gate mwanza itani nokugani kwae orwani kwae wono muri twachira sindu nga chisiro chinkong asobwa matebwane na Nyasaye muri shibwa matebwana na Nyasaye mbwente kutinga lakini ne nkike kiragere ubwa matobo umurishya bunyaraka ba bogotinga watekana nebuko igende tangani noko bomukanyeku getabu ya bakorinto iri tangani ye bakorinto iri tangani era 10 rochero wa 12 seseniwa ko ikobo mukanyeku tiga kuma pa tiga to mebukunga tiga batayabona yo muri story ya maganao maite nganje no mukristo bono wekagete ya nae kimanyi ranga kiebugwe gotebagao 10:12 getabu ngeri kya bakorinto yeri tangani kale goteba igo murishi kebunge kya kirage egoteba iga asa yo oyo wekaga ngana tenene erende tawa owekaga kurumito tia wekaga yani asenjere ndi weka ngeringa ki ni uwese merete weka na ndo mate na ndo ndete yora wonchole Samson yetu asoma ga umaega na eto mechande ko munyora sengincho aikagite kambirete yani ekagite ende mate ne manyete ngaki no mochoro Nyasaye aso ko enyoro ku ageka gabona kamanya nje bono amuimione kucha so kubuwa wose mate mwandonse yo bono ye ekogera akanyara kabaga gakuwa na ende twa makwira na ende gitabu kali twa asoma kia Matayo 5:28-29 igoro yokurigereria omuisi kibubu gusaba kungu bubi muri gitabu kwate igitabu kali twa asoma kia Matayo 5:28-29 Matayo igitabu kia Matayo 5:28-29 ngokwane kale igoro ya kirige ke obutol orusi kirige ko gara gwakorebi oya kwana kire kwende iyo Matayo wateba 5:28-29 hateba iga 20:29 kole nenche tiko muri cyakira 27 mwigwete nga ndi atebetwe totomana kole nenche nabateberie nga onde gwensi orarigirio mukungu na korengereria gutumana nere utumanire kerekyo ase nkoro yae onyeri isori yao lyabo lirikogera orole bibe lirusie ori tugutare ekyagera mbya sole ekimokia ekyamugesire kubwa omubiro omugima utugutwa asomorero okare na kare yani
korusio kuganio kobe aso moyo ugo twasome gitabu kia omorenga emerenganyo inye 23 twasenga turinde omoyo orinde omoyo ugo ikiagera aso moyo no kuruchi nsoko cyubugima igo bono korusia etama yani tamo kuganio kobe unyara kuba kurusia aso moyo ugo unyara kuba kurusia ekeneko ara abantu okonyoranga bakano omonto mone ende kwonyoro ngere kurigereria omwana oye manyinga ina ararigeretie okuno gotwara okugania okobe na ende tukwira nase gitabu kia abakorintho ritagani inye isano emechando tobwate pone ke twekagire nigo togocha twang'ea konachera abande ebina erinde onyare koba omokongo gose omoting'wa ase obwamatana nyasaye egento okugaidi ogosemia tari ukonachire abantu ebina abakorintho ritang'ani 4:5 akiokwana abakorintho ritang'ani nye isano lakini muri isi akuna ende turi lingana ya sobwa garake abakorintho ritang'ani inye isano nibwateng'ane konyara kobake goteba muri isi tigatosome goteba iga asa yo timogamba ing'ana rinde ryonse engaki etaraika ekero monene ataracha nere urabaurukie ayabisegete asomusonte nakorokia mang'ana ase arasi chinkoro ime elio narukero montara nyore ogotogigwa kwae korwasi nyasaye mbiya mono titubasa kugambania kera intwe twenzi tubwate ukuremerwa nawe kunyarekana ng'a alias tomenyete nditukori elimo nabo konyora ng'a kero kindi kwagose iru mwamatugo nawe goche yekengana ene ngakiene nero kogoseire igo bono titubasa kwero kintu ng'a bono intwe turabaya twamaya kunachira bali abande ng'ana bwa abanyabibe yani kwanyara uso monta akonyo kusana marua gwaka ose chwanga gwaka watanga igoro teyo nyasaye nero maete omoyo ye ali omosara abantu abato muntu toritwe at the last 11th hour abasi bali babere pass betu na Kristo pabambira ali omosaraba oyo omona atebete ng'a akamote Kristo ekera kani uri ondenga ntomo etege suboto konyore gesureke ngeto wenete kiagera ari tu akoleta arenga lakini otara akore kwirende kende kebe kial kugani kere ko sunguga akamote Yesu nyora soburutu bwago akatori wa 11th hour lakini lena eto ganyango chugo 11th hour tekayo na oranyore kwa nyure onyo se ngochu gwete kwa nge gariete naye 11th hour se kwa huri 11th hour yao na beko banga onyoro bugimu gwakale na kale osoku kale na kale igo bono to basa kuruota amere ngori nere na 11th hour yao ndero bono ndero suppose lero nali alengeri tukuri ali omwali yo komenya sense ngi kwale gokora kwale watagati ndara siba elimo osi ndara italimo osi ndara ibalimo rosi bwa matubu aho na nyasaye na ende ndai kero korra se obwanjani tari okona chere kina orokia ase obwanjani na ende kara ase obwanjani nende na yakera akungumete igonto bwata babisa kerenye bukwe gotenga tobanja babisa na kongwere lakini rende akinya sada gete abaigoro nabatakire boro kimbu ya nyasaye yito somo 5 Mathayo 5:44 lakini ningani aba bako abera abande ebibibi ya usama gosabo ba nchapa bisababo embo yabo nereri saburi eyemo bakaisatu saburi eyemo bakaisatu abona abakwabera bamwabo nase nirio muntu uri utari gutunya na chingencho icyabakori amabe gositari kubwatia chinchera cy'abanyabibe gositari gosanga amo naba abago chicheri nyasaye kolenda machiko monene naro na kolenda machiko monene nara komogokya mono na amachika yo nigo akoyairanirira mubaso na butuku eniga nkabuno motosimekire
roche mbarabare oyo okwama kwaye ekerenga kiaye egoika na amataye tari kuoma na rinde lyonse agokora nigo na rinde lyonse agokora nigo agoseseniwa bia mono sana igo bono obwamato buya n'abantu n'okwebukana na abakori amabe naende ekero maete tekunyarekana ng'a ekikundi kiao nikiaba ebi ng'aye tori muibi ingi mubwate common so karungo abo ase comfortable zone yabo ayeso ango ase omurobiri onyasaye igo bono namakira konga na kongusana ku omonto goso koibere osawa getaka wateriso naende buguyate abongo kole kwirende lakini nenda yuwetere na no yalenga na yesa eterta so musaraba yesa atara ikumusaraba maite na kongonte tunjira kogenda akabekirwe gutu ya mawa igo bono twegi chimbo cha nyasaye be mono marisha moro morisi gabo bwa sore nganto basoko gambia mate etabo yani mwa ebutsugana muri buje bwarorekana ekero go point yibibe nekero okoraki okogambia muri smonto yango watanika korega egetabu kya kwerende emere kwerende Ecclesiastes umurandia isato rucherwa rango no watano ngale ukwanwa ekero koro omonto akore bibe okire tomotebia omonto oria kwase ebibe biaye amanyinga niga kubarwa igoro yawe Ezekiel murandi no kwene Ezekiel okwanere no murandi range Ezekiel isato range Ezekiel isato ndara no murandi kwandi ndara Ezekiel nakinda ikere bwangu ikere Ezekiel ndara ngo murandi nakero kinga kike kukwana Ezekiel yes Ezekiel isato ra Ezekiel isato Ezekiel isato mo sikana kwandara ngo tubuleke bunge ekyo ngobono ntubwatari bagali go point yekebe no ireli paura watenganya tairichi kuna leo kumanya ekebe kwa romonto buri richiko nyago koro monto muibi eserikali yatebo uri muibi motomurikire kwa mumurika ucyase kwerende igotaye kwa mugambi igotaye kwa mwakyusi ekwamo kwa richiko lya mugambia aye kwa bakirori nga kwa mokonya wasali mpono turi abana baitunga kitokora kwa twabarekebisha magoso bakora kose no kuba tebigambo bere ubwenda ko baiga wati amajiko none chi family to mete ndibwa cha majiko ichinga ndibwa amajiko ama eta senade utanyoru sa 12 ko konyora siku chinyomba chire asenade naenda ko nyoro umuntu ago chemune igwete aina amajiko igo bono lichiko lirolyo na orire iki gitabu kinare kwale korokia Ezekiel okay 33 tusome 33 33 tuchakiro chirua erwa 7 somango mulisi yote baiga asayo ayamwanya bantu nakobekiro bo murendi bwa Abaisiraeli mbia mono kero kende gyonsi ora iweli ngana likurwa somonwane oba kureri bagaliane konda atebyo muntu mokoria mabe ayo mokoria mabe wikokwe nayokire tokwano mukurere nga aunchuke korwa senchira ya yembe omokoria maboria nakwase ebibyaye korende ningania manyingae korwa soko boko kwao soma ngoro chererwa 15 iki sasa isato nange 33 isato rochererwa 15 bona buturi kitabu ki Ezekiel igototiga abantu bakore bibe ya ndiri gotigo murishi isato wataba isato 18 isato 18 kale gotabe go murisha otebaiga konda atebyo mokoria mabe ekena yego ikokwe nae kora atige to mukurera osto kwana no mokoria maboji anzera 17 umurishi yego kane buya kabisa aye mwanya bantu nakobekiro bo murendi ya saba Israeli ekero kende gyonshora igweli ngana likorwa somonone aye toba tebya lingana elyo liryane lyo kobakurera
konda atebyo mokori amabe eke nae goika tiangirole konda atebe omokori amabe eke nae goikokwe nae kora atige kumukurira kosto kuana no mokori amaboyo aso kumukurira elinda atige chinjira chibobe aturi obugima bwaye lirolyo omokori amaboyo nakwe ase bibe byaye ole ase bibe byaye nakwe ole ase bibe byaye kolende amanyingaye ninyaga nikorwa soko boko kwao mbia mono igasi yito no gotebio monto mboge kure okuno kwa Nyasaye hata weisi ayo maete kene to moteye kene kinekebe uri agukwa lakini amanyingaye akobarwa asore aikwa maite tikwa matebia amanyingaye nigakobarwa asore mbia mono morisha ntagete tugenda gutumoko kekartwiranire turiria machiko n'enchiri machiko tubwatirania mo n'enchiri na nitumanya ngakomanya na gokora very important umwancho muri mbia mona so gutaramu na intwe twarigererie ngane tarinke twatebiri ngo monta basa gutebanganya sa ko motema muntu wote muri njira cya chikorteki kiri chimbe andi twikira bona stokuri chisiro kirare togwa matamu na intwe asomurishya bikire ngana byo tebiri nga to basa gwekagera nga korteki oteneine ori to koraki togwa na ntali golioka umurisha tebanga bona twika tubaba itongo abakanye kura umurisha bikire ngine siro era to konye kira gikigima asengencho yo gutwara bwa matobotengu amorango na Kristo yani karto gutwara bwa matobuya amona Kristo temine tibono ndoro kekebe aseliteliae ekebe tokiruka aseliteliae kore karto okiruka tokiruke nencha yo bwororo no boitongo tole yo bwanchani tole ni tokoraki ntogwa bo karto kuira na omurisi na tokonye tomori bali amachikaya ine amachika nabwo atari bagabno muri shatika goteba amachika ya kari yesaba mbetu so musaraba nabwo atengenchaye asinga kie yabona iga nandi natoroki amachiko bwo mataki ubwate amonenchiri to basa kusukale asengenjeke kere mutu nkuira na tole bara giteka chinke sana bunanyega seseniwa Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiriberera ugosenga kiyobokendo tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chibetiri uratumie asegari nke ebasi no nyaneli kurukuru Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Etogo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university
ongere gutumia amaru na mariogo yo gutindia musariri bono yaikire kiwango guikaru arigo kwanya oro yonde urenge kwende kanisa utigire onge akonywa mariogo yo gutindi na amaru abasari erio twabaretaga betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bubi asamange twakirisimyese namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichibulio gukora chingatale ichyobutindu. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake going on. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Mwanchu mulimbia mwana senge nchota suka ora sege tukia usikitegia Nsoko TV. Abantu abange batumire chimese chiga maroli kurungata rungai main nerega karego tebanga ekertwanji tenya sai ekenengelinga kubwata machika ene miororo kirage machikanya sai karego somete wilikia Mathayo 10:15 tebanga onyamoko Yohana onyamoko onyamonganji teni mogoraki mokubwatia machikane mbia muno omorisia omokoreli nyasaye kuruwense melia ya kitenge yani ya ongata main oyo ndo kurukitengera kurukunga Carlos mbia mwana so tubwatia message yaona yalre kirage kabisa asenge ncho kwanya nako bago tumira message ninyango soma echi abange nano kubwata liswali na bogo twakirisimya so wenge na bogo twikera bono mulisi ndetura rango bone nganeye ekurukuna ki amachiko bono mulisi kura tuiranga se amachiko kurendo tara tuiroro tiga kwa ndere message y'abantu balega batari bakeiga egere otuira se message na chikerere cyara bachake very important chi message na chinta ko mulisi kongunya golera message igana mo isomono enkarake kura tuirango bono mulisi amachiko rendara twakwande yo lichiko aulitan twateba lijiko nekerore kereri tware ko introduction twasome gitabu gya okoman abarumi sano ibere awase paura wateba nga nare waje kumanya nga okugani okowe nebibe onya lichiko litatebete
Mbiamano morisha tiganda soma message rega makandra mutwe yakurukunga. Happy Sabbath kurongata rongai main church nyasaye abasisini. When we genuinely love Jesus, we will be naturally compelled to keep his law. When we see his law clearly, we feel compelled to love Jesus more. And even more important, keeping a vision of the cross and Christ's substitutionary death, where there for us always before our eyes, is the best way to foster love. For God, otenga kritura bwatiri chiko, obwanjeri bwanyasani buratu butiri bwatiri chiko. Na nenge ntukinge nchumono, ntubeka maisha ito kubwa mono as the closing event. Kusamu ngana liyo mwelio oburutu wa Yesu Kristo butarakoroki butaracha. Na nene nakiko nyarekana na soko ligilia aso musaraba o Kristo. Mbia mono oyakurukunga Awilo Wilfred Marori. Thank you very much kurwa ongata rongai. Nga kefaso nonsongo kurwa la neti watching mbiamono. Good morning, happy Sabbath kurwa Kitengela Town, Kajiado County, watching live Kitengela Central Church. Nongo sasima esabatingi ya kigima ekia baba nyasaye abasiseni. Mbiamono nga Dan Keros, not Karus. Onda urunga Salomo nyoni kurwa Buigesa village au tebanga no aramu na intukirage ndago tebange elesuni aleroni gere ngia na ndenya sanya koba kago tora kuruke nyerere gali kefosonon songo bijamono. Onda urunga Honorable Victor Omondo, happy Sabbath day from Kilimani, na my sweetheart Sharon Omondo wikalia hoteli ya Obuja bijamono. Andenga ntikaro tumande message ne lesson toko nyaka batukwegiri gusina maigiri je pire tubwate nyako bwate ibori rine naro kwanyara ko bagoko lituma byabono morisha bono ko nyana kuna chake tuwasoira senseme kurukunga ki amachiko lidangani lichiko twaliera kurwasi kitabu kiligia Yohana yeli tangani isatoinye no kubuna no yani okwenda maminjana amachikanya sa sin is translation of God's law. Ekere okwenda maminja no kwania osama chikanya sae osama orokelia nya sae okuno kubuna na ko ebibe nebibe ligobire imeya manyinga itu kitabu ngati some kitabu kia Yeremia isano 17 ucheruwa yetu aseruwa gatano tumaiko ende ruwa kianda ngokwanere igento gawo igoro nebibebi na kibigocha trasomuro chero wa 5 17 verse 5 na kibibebi gocha ngige kugara abantu bakore bibe amangana na amange tu akwani kurwawo lakini igento kendengere tetulgena ndenge ikike kuchankia elinde umuntu okore bibe otobaiga anaro monena agoteba orageriwe omuntu oyo osemereti mwanyabantu na kwegena chinguru cha mwanyabantu oyo okoncho kasenkore aye ontiga ncho monene omuntu oyo nigangabuna egetutu abusito mulisha kieroro kiomire kianda enkoro nigere ngaineri mono wetane bintu byonse na nigo erensale kukigima ningo oraye manyabunere twatebiwe galia oyo semereti omuntu oragerigo oyo semereti mwanyabantu omuntu onde yani abwate Godfather yani na koregento na mweneno ama etinge Godfather nerororo oyo orageriwe na kiakorariwa ekera nyasaye ne tubente kumosemeria ase obomenyo bwetu aso moyo bwetu na binde byonse igobono orageriwe ekere we korocherwa kiano mabatabona nga ase ngenja asemere timwanya bantu enkoro yaebone abere ngainereria amakubonga ngoranye manye kwaro somoro cherwe 10 Yesu no eliogori enkore yemberende yabuneri chiko ndiririeri otabego morisha incho monene nigo nkoriga ligibirangelio bya mwanya bantu na korenga chinkoro chiabo elinde ngekero muntu korengana nechinjira chaye na buno kwa makwaye kore
mbia mono nyasaye wa identify rotebre ngaki enkoro ya mwanyanto ni gere ngainereria na ende igento kiwochangia nekere osemere timwanya bantu fono orule limedi lakini turaikirase limedi elia kore kwerende ntaye tuligeria sobwagare iguru yeri chikeri abarumi isato urugero 20 ngaki kale ukwa na iguru yebibebi kokore bibe apart from okubuna lichi kolia nyasaye astwa soma first John 3:4 eyende ngaki kokwana abarumi isato 20 otabaiga na kiaso gokora kwa machiko ndetali asimwanya bantu oranyare konyoro boronge asobosi nyasaye ekiagira machiko naro akolenta okomanye bibe igo amachiko ni gange kerore akoleta okumanya kwebibe okumanya kwebibe tosomenku rucherwa 23 ego tebaiga ekiagira bonsi bakorire bibe na balemerwe no bande bwanyasaye mbia mono igo kore bibe no kolemerwa no bande bwanyasaye ekere kwalemerwa no bande bwanyasaye twasoma eyo Yeremia 17:10 nyasaye okwindifaitiri erinde akore ukarapati asengore yawo lakini atara akora umete narweta machiko fatikali akorosi ubwamate aye na nyasaye na olsantari aye na mwanya bantu uyo mino tosomange ngakia gitabu kia Mariko 12:30-31 akale goteba amachika yarinda nyasaye twasoma ase gitabu kia Yohana yeri tangani sano tiringa tali mosigo nyasaye ngo yakwana kale ase gitabu ikyo kia Bagalatia yani kia Mariko 12:30-31 bono ekerko yasoma ko rengara mange to kuja bwata nyasaye oyasimbrifaire egote baiga naye mwancho mwane nyasao nenkoro yawe yonsi no moyo ubonsi no bongaini bwa ubonsi ne chinguru chao chonsi 31 yun 30 mulisi nasoma na ugwa kabere bone ugutanga na gukuna somere bone ugwa kabere na ugwa kabere na kwoko mwancho mugisangyo buna bwanjete amachikande tali amanene kubwaya mbeya mono pono lichiko elitwala kugamba twarangaki no gosalia osoka na mijano kwa kwa nyasaye okolemeru no bana bwa nyasaye pono onye simplifier ngakie ko garole emirwa ebyonsi onya erinde akoletange toranga ni garo mosigo litana otenga umwanchi nyasaye no moyo ubwensi umayete karo anje to musani oso mwanchi obyobu toikora bube yana akoro bube toikoborora nyasaye umwanje no moyo ubwensi nechinguru cya uchose ebirengere bya byonse yani asenjere ngaki ase omobero ubwensi omoye nyasaye libakali tangani eli yakabere omaye ko mwanja umugisangyo mulisha bwabo bono omara ko mwanja umugisangyo bono umulisha bantongo te abali ngoma tamachikaya karo Yesu sabe abambeto somo saraba machikaya ni gakarteki amachikaya rede ni goturi wa gwetero buya bonya sai nema mulisha bono bwata ni binte bingo akia Bagalatia 2:24 wateba Bagalatia 2:24 mulisti ganka sikibunge kitoke some ekwero murobiri kurukunga megeli je Biblia Bagalatia 2:24 mulisi wata 24 gusisa tono kwa tegeta so isato 24 ya isato 24 kale gote baiga no baiga machiko abeire tiangirole na baiga machika abeire omoteberito tiangirole na baiga machika abeire omoteberito agotoira goika se Kristo alinde tanyoro boronge asokwegena ni gotogotori waso kwegena tali asinguru cheto igo Kriste kara kumusaraba galia gitabu kya Barumi gukwana kirenga togendere ko kore bibe elinde ubwanjani twagesoma iye kara watanga nyata ya machiko na koma enta twase mo chero tanga ningo kara kwana ine togendere ko kore bibe eli ubwanjani bomenteke yama kure ine intunga kira intu akwerte bibe na togendere ko binyase bibe otebaiga nenkirende turatebe amachiko nebibe
yaya taibo kolende tinare komanye bibe onyama chiko atarengeo na kitinare komanye okugania okobe onye ogochika gotatebete toba nokugania okobe kolende bibe kanyora libaga aso gochika kuria bikabokia ime asende chingenjo chonsi chokugania okobe asa machiko atari lirolyo ebibe mbikweti bonto ende eyemo mulisha timomanyeti baminto nchini gongo kwana nabwo bamanyeta amachiko nabo bamanyeta amachiko nabo bamanyeta amachiko ng'amachiko nigo akogambera omonto ekerare moyo nakio omokungu oyo wakio omokungu onyomere igasibire n'amachiko ase omosacha oye ekerere are moyo kwenda omosacha oye karakwe lirolyo osiboirwe korwa ase amachiko aria amosibete aso omosacha oye tosomenge 8 orochero rotang'ani gotirimoka wake nabono kugambiwa tikuri asabu bare ime ya Kristo Yesu nakio gochika kwomoika bwobogima buri bore ime ase Kristo Yesu wasiboire korwa ase ogochika kwebibe na amakweli nakia tiangirore nakia amachiko atare nakia ya machiko atare kunyarago nakia ya machika atare kunyarago kora ekiagera nigo arenga mareu ase ng'encho yebibe byemebere ya mwanyabantu nyasaga kora akora ase ogotoma omwana oye omonyene ase omobwekano bw'eng'encho yaito yebibe na ase eng'encho yebibe akagambia ebibe ase omobere akagambia ebibe ase omobere oye omwanyabantu yani ng'a lichiko rende liakwete ali ase omosaraba yama okwana awo 81 atenga ki pali bonsi pali ime ya Kristo yani nabo kugambiwa tikori ase abo pali ime ase Kristo Yesu igo Yesu takorete lichiko liria likarubo sibore ekanyara kana ng'a ayore ime yae tokugambiwa ng'a kiritali gukugambia toiba yes totomana yes montorasi Yesu takoiba montorasi tagutomana yani lichiko lia Nyasaye engabuna amatemwa arike lichiko litang'ani paka liomo lia 10 nobwatete litang'ani yes lia kabiri yes paka 10 yani liagosuboire igo lichiko liare kobandiyo kanga tuli kunyara kuhalirwa oboronge lichiko lia Yesu takorete lichiko lia somusaraba ndoje tukorire lichiko nenjiri bosiawo lakini rende ketotanga ki lichiko lia Nyasaye arwete lalikogera omaitenga Nyasaye naro mulisha bwabwabu kitabu kilikia Barumi 14 abo isano omonto yomo yote bango omonto takogambia asendagera odasinituko n'abakolosai bada mwaina korteki naro bakolosai 2:14 umurishibona mangana yaona kituko ya bwatani no gosoma kwarero kwelichiko gobone minutinga urikende gyonsi ogende sabato itukundi lyose lichiko lende na ingira ndikura Abarumi sana emoro chirwa rotang'ani yota ningirende toratebe togendera ase bibe erinde amabera amenteke abe amange kubwa kabirwa teba ya taibo into abatwakure korwa ase bibe na gituranyare komenya ase bibe na ende igoro yechindagera igatabu kia Barawi 11 garia na 10 erete igoro chindagera mwanya bwanta bwente kulia Nyasaye narwa ururo murobiri bw'icyendagira chirichikwa gacho mubiri ogo erinde omoye bako ayekwange akuragira kende gyonsi kwani enda yage yarosere tu kende gyonsi enda yawe kwarose yarose tugwe yani kende gyonsi kirikira sense naye kwarosere tugwe Mbemero mulisha
ngane ya iwekire na lichiko mulisi na ligwa tutebia gwato gitabu kilikia Timotheo litangane 18 lichiko ne embu yangu ya Nyasaye Nyasaye takunyaleka na change terbo turasoma Malak isato sita Nyasaye nero lia Nyasaye takuchange okwana na bai amo abaibirania 13:8 nero mulisi amatebi nga Kristo nero lia igoro nererero nero korteki nero makosi ando mulisi ba ande karakondo ufunuo nero yamara gutwera nero elia abantu banyasachi gagicho mwario nabantu bwatiri lichikulia Nyasaye ande bwatoboro libwango wa Yesu mulisi ndiko kwenda se ufunuo eli 14 atokoro kiwa se karulie igoro esanduku ya machiga koraki ekarrakana amana yonzi piga gotoka sagano what jipi mulisi ndabona amachika baote banga asiritigwe na biru byatube kabantu bya naraliaya majika asiritigwe nalia mosaic what rose bya mara mulisi unabona ali gotenga umuntu ko liso amurabi rose nyam umuntu wake liso na yake liso ande amachika ali ni gale begetu na Musa ikegera elindo bwamate pomente kane na nda chenge tu asili lichikelia Nyasaye likwane ngaki you shall have your God with all your heart and yakwano umwancho kwende mugisankyo ugu pone elinde gotingwa amachika Nyasaye o machiko bobo kabantu kirukende barakoranga no akabiko muchiko bokoboke bware ko mnane chisiro okomenta chinguru aseli chikori nene aina arasiri lakini amachika Kristo ni garo katika Nyasaye igaro kwekakana kale ikiagere sabato nyawotete kumanya Ezekiel 20 Rocherwa 12:20 ekale kwananga Nyasaye karuchi sabato kiae chibe kiroli yani ekemanyerio kati y'abantu ba Nyasaye nere na Isaya kale kwananga from one Sabbath to one Sabbath abantu ibisa kubyonzi mbicha so usibwa Nyasaye kumusasima ikonya lichikolia sirete ngakie sabatere ekogera ebe oroba kwikakana kale biamono iko lichikondi siriri Kristo ko lichiko Kristo agoteba se getabu weekend kia Mathayo 5:17 ngaki taachete gosariri lichiko kurende achete kulikerania lichikondi riri ale goteba naki omunyabibe wikakwe Kristo agacha kurusiri lichiko riri ale gotogambera abakorosai 2 Rocherwa 14 akarusiri lichikeri ekrali rusya ndakia gotenga taachete kuri kusalia machiko machikali podo nya sense kebete lichiko ryo gotaiba igorano ko endo chikuiba mubinanya ali bagaigoro na yugo ko lichiko ri ngagie ngakiora usikwa kwasa no muntu watenga igoro turaumirane ngoko gotenga mumirane igoro abaibi koro musalia sense baibi igoro nerami yokeri chipali chirami abaibi mbawo yutawa chipali chigoro bakore igubono lichiko ri Nyasaye no reba kale na kale ngekera tubwate njiri biamon igobone kindona taito so megi kitabu ikyo mba tenga na mangane toko so Mathayo 5:18 17:18 isano Mathayo 5:18 17:18 tukasome mulisi no Zaburi ali 111 nibwo tamangana yelichi kubya kirage ngoso motori bungi gatwa kodre bon tuchake isano sano mulisi baibi mbago toka igoro para basa kuandamana igoro hiyo wasa tunataka kietu igoro kai timo kaganga mulisi gakata timo kaganga ni gona achire osalia machiko osamangana yababani tincheti kobisalia kolende aso kubikirania 18 ekene nabatebirie nga goika igoro na inse na biete tegweta enuguteyemo gose aganta gake akamo asamachiko kweka byonsi bikirana biamono amachiko yani lichiko ria Nyasaye none limo ndi koruswa polo muneke togocha konyore li koruswa Sabato ego chenjwa ocha litukonderia Jumapili
already kwabune richi kuria nyasaye ekera otebire kende yons kebwatani na machika nyasaye inge kurusi naona karieta kama tuka wonchorwa yodi na kekera tubwate Biblia tubwate fashions lakini amali ikwene bitabu mbiribiria Genesis paka moino mbiribiria onde wenzi gota comment ikiaye ikine ikiaya comment lakini nyasaye era arwete naona kera to gosomia abane sukuru bamaite Old Testament ebwate bitabu bia binganaia 39 kwerende ekabwata 27 on bia 66 igobona ulio comment bitabu binde guchigaria ebine biaye ito yumuroberio nyasaye dichiko rolio Kristo achite kurikerania na kwa ne gitabu keria kia Abakorosai 2:14 ewatenga tichi kuriria garitinga mwanya bantu umukore umunyabakwi akari bekari aso musaba akarisire liororo elinde tobaliwe obonyaboronge onyora se lesson ya last week to asometa ari imani ya Kristo faida ya moto konyora kurwase ko twaro kwende imani ya Kristo ase kitabu kirikia Barumi sano no kubarirwa kuba abanyaboronge Yohana 1:12 Ponze bali bamwegene bamubwanchirete akaba hokubwa gokoreka kuba abana baye inere nchiri enchiri bonto kurandi nelia ase kitabu kirikia twasoma nditangani alikia Abarumi yamo 16 mulisho tarande njiri tokomenda chinguruli chikakego menda ngoli chike tusome kitabu kirikia Zaburi 11 no gosoma kwa 8 gotebaiga ama chikayo nigo atine bokongu kare na kare aikirani we asekene na urunga atine niriri kare na kare ento keno mulisha nande bado Zaburi hiyo 89:34 nera gotebanga tinkonyara osalio kubwata na nyasaye karuru kubwata na gwetera njira ya machiko takonyara goraki osali kwane kugutianani kusitinkonchora lingana na kwanire no monuone nyasaye otebetenga isabato ndero intekitino ndajo tanga bona alira abantu abange mokonyari baga litukuria mambi bona mogoreki mogende isabato takonyara gonchora muri chimo togende njira tara njire bona mbwete kuona ki amachiko rende ngokonyi na gutoria kubwatia amachiko very important izo kabisa tasome kitabu kia Abarumi 3:28 Abarumi 3:28 amachiko to basa kubwata amachiko otenga na ara kutoria lakini die bukweto beke borongengo Abarumi 3:28 Abarumi 3:28 ogosoma kwa 28 gotebaiga amachiko na gutoria naboigo gotebaiga na otebanga naboigo tokobaranga omuntu niga igwe boronge asokwege na kore ao no gokora kuwa machiko anderorera ngirore gotebaiga naboigo tokobaranga omuntu niga igwe boronge asokwege na kore ao no gokora kwa machiko tokobarirwa koba omunyaboronge asengere yebikoro bya machiko yani asokupwatia amachiko omaetenga mbwatia amachiko igo na atoriwe no wiko chukwe atua abagaratia abagaratia isato 13 kubekera nende chinkuru asike bunge ekyo igo machiko tai kugotoria amachika koira au kuira sokotoria Yeremia elitwasoma 17:10 Kristo agotenga moyo mwanya bantu ni goro mungainereria ikona abwati eliogo rero kuru eliogo tio omoyo yo musaliku gotebaiga Kristo na toborete kurwase okuragirwa kwa machiko ekera koretwe ngirore Kristo na toborete kurwase okuragirwa kwa machiko ekera koretwe kobokuragirwa asenginjaito ekiagera nerikire kero monto yo bambirwe igoro asomote oragiriwe bia mono bande bari bakwenda ngo bugimo bwango ngere kwanyoro wetiri endo esungi asomoto asomote osiri bugimo bwaye buno okora igo kwaragiririwe ekiagera Yesu na abeto kuragiririwe ito yani akabugorie bibibi ito akabugorie mechande yawo akanyibisunka alio umusaraba na ende takureti gawo maite natindekire akabuka ekera abogete akabumubui ase biriye
byarengete ucha gukora mwanya bantu akabe kiorokelio igugo tori gukweto ni gukore as Kristo amina ine enchiri to korandira naki oko machiko tari gotoria amachiko aho kwira as Kristo oyore enchiri enchiri ya Kristo nige kukwana igoro okuboligwa kwa mwanya bantu inya saje rwete igobono okuboli gukweto ni gukora aso kwigena as Kristo nabo ikebunge kamongere gawonga kale kwana Yohana elitangani some kyo mwali mulisha Yohana 14 wacha some Yohana 14:15 kale gotebanga kamuranganje namo yabwate amachikane amina umuranganje mubwate amachikane amachikae awo 1 John 5:4 eyalo gotenga tali malito aya nama gusumono Matthew 11:28 yatenga inchwa sene malimu aro sire chigurube chindito nanje nimbaye ogotimoka kuchinse yatenga somuku asene musigo no mugusu igobono lichiko nchiri tyale ko bororo anya lichiko litayo lichikeri ukoraga iguro jobibe bya yani ngacyore merangana abali nchema enchiri yawote ipone kare kwaero lirego nchwa se Kristo otoliwe amena mulisha atekiro mwali mwanchu muri tekiro mwali obwa meglio je Biblia agente kera kama to kulgeli gawa no winga doing imechengwa juu ya mwamba egento nari kumanya gukora okumanya na gukora tano wasoma busaigo okwegena kwago wikogo beka se Kristo ngacyo kubeka Matayo 7:24-29 ekali ukwane goro yabagachi babiri oyomo umwagachi orenko mungaini wagachi te nyomba yaye uboroso bwa yakanyebeka se igitare umwago gacha umubu gacha ugake nyumbiri lakini igatenena oyo kabera ukwana nero kwiguringaria Yesu utaliko likorera mirimo uweka ni ubuna umuntu muriri uri agachite nyumba ya yasirira ekere mbro ya twete umwaga umwiburo gacha ni wagite nyumbiri ekagwa igobono okwegena wetu togo peke as Kristo nere getare igoboro murisho minute na kumanya lichiko mbuya kurende teisaini kulimenyera lichiko naliboneka liyengenje naliyekale asengenjo nare tokomenyera ngere tutorigwe etokomenyera sigenya sawa koreki otokonyire amen ikira gitwale gukora awo igobono taibons bagotebenga nyasa mono mone baragende iguru byamano Matayo 7:21 yawo lakini ulio ra kolingana liae mna to asabire 7:24 tokonya soma awi imbate nga yo kana 7:24 gawo Mathayo 7:21 watanga taibons barakurangilia siriti Yesu baragende iguru kera limbate nga na arade tia siriti liawo na otebaiga kero yo mo oyo kuigwa amangana ne na kuyakora na weka nigo monto lengo mongaine wagachete mwaya igoro segetale mbule gatwa amono mwaga na eroro egacha na erore gacha tebo egatuome nyomba elia kolende tijagwa ekyagera oburuso bwaye bwagachetwe igoro segetale bya mono agacho kwa kwegena kwao as Kristo bya mono umwancho mulimbya mono asengencho gotaramo na intwe asekira twanyara ko batogusuka ekene ngiringani go twachagete kakiari guchimagete liegeke akiri kwabeiro muremereria asengencho tagetumwa bwakana kare gwatarira mo na intwe nandi twekire boniga asomwelio ekene ngiringa ntu basako babagoko bugwa kambya mono kwabeire umuntu bwengencho mona somwe bwito watarira na intwe nyasawo nyara ko baka gukwana amonae asenchira ya benekirage tolere nchiri tolera machiko na tolere kwetania mono twaru kubwata na kure asebintebyo okugena kwana ngolinga nyasaye nakorae orore ninkinya saga netia sobuguma bwao elio bwe aligani asengencho go chakwaye elia kabere
bune Nsoko TV togotebambia mono watarire amona intwe hande endera ko bamona intwe semeroberie kubwatia kubwa mona samatera akonyara ko bagakubekwa bale bonse pimwa sama matera ino munyara ko ba moko ya nyora siri tukeri liyarero umurisi mbia mono asoko bamona intwe kwa beire obwenge nchomono no guseni wokone ase Nsoko TV nyasa gutumikire bune amugwenera na hande kwanyara ko bagotorokeria mangana manene kirage nyasa ko chinguru akoe hafya iliyo nyako bagukwokeria bantu banyasaye ekerori bagarira nyako bari gutoka chinga pictures nili bageria bena ndi kwakira abali bakubwatira na intwe nyuma ya kamera una director Zack asini nchogo ikenia omurobiri nchira bene anosia simba tokiri tukulia lero ira maigaitu bune Nsoko TV lakini wetani boigo nyara ko bagukubwatia anya sata gete asamagmaito nyasa karato libaga ekigo cha ntoba monae asokuririe ngane ndinekirage ngana kietura yuri morisia ekerenya sara twanjere tunyale koba tokonyoro gonchoka naende twabe buyamono litukurigia isabatengia nyasakwa gate nyasakurende nyasago siseni nyasatara monae nyasakura bigi bosibwae na nyasae akwarigania asini chuko cha kwae Elia kale tusaba mulisi mwacho muyambia mono yamana nyasaye kera na nyasawe tubwe kene nayo gosemel kweto nayo mutorito beyamona aseli tukolinde kwanyara ko ba kogotwa chingu kolirora na twanyara ko bato gutumeka unibekerero elinde abana bago banyore aya gutungeti bosabo yagacha se mio yabo elio abaletange uburutu kwao beyamono naintwe kerokende ase tanyara ko batoko yabeka boronge to sabo twabiri saidi to sesenie ndo wanja ko koreke wetrase kiba wato beyamono senior motegerali nulo jara kwa watana naintwe nande ko saba utwariga nitwese asobo togocha ende senieke kyarureri bagerinde abantu banyi ko banyorera inganeri akasingo sabo cyane ko kwesenia aho kibe ko botambe elio kyarigani abantu bawo asoboro tubogocha cyekere kinga kitokanyara ko bato kinyara ko tawasoka kurugaiga oya bwawo tiga obamona inte nabo ego botigare sigete senyeke dietali yawo tigari yewe bako kurbono ko moelio na sabiria senitaria Yesu Kristo yoro motorito. Amen.